Peb saib zaub os. Lawv cuag tshuaj rau os. Coj nej mus saib lawv cov zaub pob. Zaub pob puas yog cov no? Ub, cov tom ko thiaj loj yom. Zaub dab tsi no? Zaub luav los sab tom no. Ub, lawv cov zaub luav no loj tshaj. Zaub no loj tshaj plaws. Lawv tuaj chauj cog los. Lawv pw hauv lub tsev teb li no. Hau dej kom los. Npe hu li cas? Koj lub npe hu li cas os? Ha? Hu cas no? Cas koj na lav ua luaj no? Tau koj ntawd. Nyob tim phoj. No yog lub tsev teb. Xyov lawv thais lub koj. Coj nej mus saib nram hav dej. Li khij nus. Pob kws loj loj. Pob kws. Paj nuv ntses na. Ua phij, khuav koj, khuav kuv os, tsis yog khuav koj. Saib lawv khawb cua nab hauv los. Ib nej khawb cua nab los hauv ko? Os, xav tias nej khawb cua nab. Kev thaij YouTube. Koj puas paub hais tias tus tub no mas ua li kuv hais mas nws khov khib mas tau nkaus kuv. Nws puas paub hauj lwm os? Tub, thwv txoj kev ko rau nej ceev laub los. Ceev laub. Thaij kuaj mus hauv ces. Koj pom no muaj nyab tseem mis twb qhuas tias. Nej nqa tuaj los? Nej nqa li tuaj koj nqa li puag. Tuaj nuv ntses. Lawv zaum pais no. Muab tog ib puas pem no mas. Muab tog no tsa. Qe qwj. Dej puas toob. Cov pob kws. Kuv cov nqa loj tuaj los. Loj, koj mus tsuj kiag cov dej muaj ntxhiab tib neeg, muaj ntxhiab kiag ces yus ib tug tib neeg koj saib mus tsis ntxhiab no tab sis mas. Koj mus tom ntej los koj mus tom kuv lub txaj tom mej sawv tom tias xa npais mas. Tom lub txaj tom ko. Los ntawm mej ntawd mus tom lub txaj. Dej zoo ntawd, dej txias xa npais os. Ces las kas kiag hov ko. Daum xwb tsam me nyuam mab nws tsis paub lus nws quaj quaj ces nws nrog kuv nyob ib xyoos no kuv xa tom daim lej kom lwm xyoo lus hlob nws tsis tso, ob tug mam tos nws lawm nrad. Tsis laib, nws tsis qoo ib ntsis. Mam laib. Txhob mus tuaj muaj nab no, ib co khej nqos yus na. Co khej nyob hauv dej lais lais tej tim tej ces co khej xwb. Nyob twj ywm koj nrog tais ob tug nyob ntawm koj. Koj tuaj, koj puas tau laib ntses li? Mej laib li los? Niam tais thiaj hais koj ntawd no, nws twb pais puas yog? Tais pais tais tias tais mus nyob no mas li yog tias hauj lwm zoo ua thiab tau nyiaj ces kom. Ces kom lawv thiaj pub ntawd tsis mas ntshe ua ib yam no ntshe mus vaj zoo na. Es lawv lub tsev ua twg no? Es cov no yog leej twg tsev ne? Hmoob hab los?